Cześć! Dziś porozmawiamy sobie na temat słowa static oraz jego użycia w Swift. Zaczynajmy! Moi drodzy, mam już otwarty playground. Teraz chciałabym troszeczkę porozmawiać właśnie na temat tego wyrazu static. Jak z niego korzystamy, to już zaraz pokażę na przykładach, co on tak w ogóle znaczy. Jeżeli chodzi o ten wyraz static, którego umieszczamy przed jakąś właściwością stałą, zmienną czy funkcją, którą chcemy po prostu utworzyć jako taką globalną. Ona daje nam, my mamy do niej dostęp poprzez daną na przykład strukturę czy klasę. Już mówię, o co chodzi. Zrobię sobie teraz strukturę o nazwie weather. I dodam sobie static let bad weather. I umieszczę sobie tutaj zdanie it's storm here. I spójrzcie, jeżeli chodzi o ten wyraz static, to ja mam teraz dostęp do tej właściwości bad weather poprzez naszą strukturę weather. Czyli ja teraz jak nacisnę sobie, wpiszę sobie weather.bad weather, to mam dostęp właśnie do tej właściwości. Możemy sobie ją wydrukować. No. Zostaje nam oczywiście zwrócone zdanie it's storm here. W normalnej sytuacji nie jesteśmy w stanie oczywiście mieć dostępu do tej właściwości. Już Wam pokazuję, o co chodzi. Jeżeli usunę sobie teraz ten wyraz przed naszej właściwości static, to oczywiście wyskakuje nam błąd, bo my normalnie, naturalnie nie mamy dostępu oczywiście do naszych właściwości poprzez klasę w ten sposób właśnie. Ja już wracam oczywiście z tym wyrazem static. Możemy sobie dodać jeszcze jedną właściwość. Nice weather na przykład. It's sunny here. I jeżeli chodzi właśnie o ten wyraz static i o ten nasz dostęp globalny, to bardzo fajne ma to wykorzystanie przy kolejnych klasach czy strukturach. Stworzę sobie teraz nową strukturę, którą nazwę na przykład nice weather. I chcę sobie stworzyć stałą nice weather, trochę powtórzeń, ale dobra. I spójrzcie, w tym momencie chcę, żeby moja właściwość nice weather w strukturze nice weather, nie w weather, równała się właśnie to zdanie nice weather. I ja teraz nie tworzę sobie żadnej instancji z naszej struktury weather, tylko już bezpośrednio wpisuję sobie weather, czyli odnośnik do typu naszej struktury weather, nice weather. I dzięki temu możemy sobie skorzystać, tak jak powiedziałam, właśnie poprzez naszą klasę czy strukturę, poprzez nasz typ danej, możemy sobie skorzystać właśnie z tej właściwości, bo ona jest globalnie dostępna właśnie przez klasę czy strukturę. Teraz, jeżeli ja sobie na przykład stworzę stałą let good weather i ten good weather będzie się równać nasza nice weather. I oczywiście mogę sobie teraz wydrukować good weather dot nice weather. Nie wiem, dlaczego mam takie nazwy. I spójrzcie, zostaje mi zwrócony wyraz zdanie it's sunny here. Żeby się nie myliło, mogę sobie to odkomentować. It's sunny here. Oczywiście analogicznie możemy sobie stworzyć na przykład teraz klasę bad weather, w której również sobie stworzymy stałą bad weather i wykorzystamy sobie do tego naszą strukturę weather.bad weather. Analogicznie oczywiście też możemy sobie stworzyć instancję z naszej bad weather. Tu powinna być duża litera. Bad weather. I wydrukować analogicznie oczywiście nasze zdanie it's storm here. Spójrzcie. Zostaje mi zwrócone zdanie it's storm here. Mam nadzieję, że jest to już mniej więcej jasne,
jak korzystamy właśnie z naszego wyrazu static. Teraz chciałabym Wam pokazać, jak ja najczęściej korzystam właśnie z tego wyrazu static. Otworzyłam jedną z moich aplikacji, która nazywa się Weather App, już tutaj w odniesieniu nawet do tych moich struktur, które stworzyłam dla przykładu. I spójrzcie, ja korzystam ze static w ten sposób, aby utworzyć sobie właśnie stałe, z których korzystam później w mojej aplikacji. Tutaj na przykład stworzyłam sobie enumeration o nazwie SF Symbols, bo korzystam po prostu z symboli z SF Symbols i zapisałam sobie nazwy tych symboli właśnie w stałych. I ja teraz, jeżeli chciałabym sobie na przykład skorzystać z symbolu rain, w mojej aplikacji, to wszędzie korzystałabym właśnie przy użyciu sfSymbols.rain symbol. Możemy sobie to zobaczyć właśnie już w mojej aplikacji. Spójrzcie. Tak jak też mówiłam, mamy taki właśnie globalny dostęp przez naszego enema, czy przez klasę, czy przez strukturę i dzięki temu możemy zaoszczędzić wiele pisania kodów, oczywiście też prewencyjnie, żeby nie popełnić jakiegoś tam błędu, no bo wiadomo, w takich pisanych symbolach, czy w coś, co chcemy sobie, z czego chcemy korzystać, a jest to napisane przez nas po prostu w nawiasach, w cudzysłowiu, możemy łatwo popełnić błąd, czy na przykład tutaj mi się teraz wkradną, nie wiem, 4 i nagle po prostu już ten symbol wiatru nie będzie mi się pokazywać, ja mogę stracić jakiś tam czas, albo w ogóle, nie wiem, nie domyśleć się, z jakiego to jest powodu, dlatego też zawsze prewencyjnie tworzymy sobie te stałe, a ja do tego używam właśnie wyrazu static. Bardzo Wam dziękuję za dziś. Oczywiście jak zawsze zachęcam do komentowania i subskrypcji. Cześć!